Hai, kembali lagi dengan Estus. Hari ini saya akan membagikan kepada kamu bagaimana membuat sebuah mesin scroll saw dengan menggunakan adaptor reciprocating saw. Jadi kamu tidak perlu membeli mesin scroll saw aslinya, sehingga kamu bisa menghemat uang ratusan ribu rupiah dengan hanya menggunakan rakitan dari adaptor reciprocating saw ini. Cara membuatnya sangat mudah. Kamu hanya memerlukan beberapa bahan seperti adaptor reciprocating saw, sikura, pipa AW 3/4, dan paku besi paling besar. Simpel bukan? Mari kita mulai untuk merakitnya. Kita pasang adaptor reciprocating saw-nya dan modif dari mata reciprocating saw-nya. Di sini saya menambahkan 2 karet ban dalam bekas untuk biar sebenarnya nggak perlu diisi juga sudah cukup, tapi ini saya biar kokoh saja sih. Lalu kita naikkan dan paskan. Kemudian terakhir kita kerat menggunakan klem ini. Saya menggunakan klem 3 in. Nah, setelah kita memasang adaptornya, selanjutnya kita pasang penyangga mata scroll saw-nya bagian atas. Jadi di sini, saya di sini menggunakan pipa AW 3/4 yang sudah dibengkokkan. Jadi nanti kamu menggunakan pipa AW 3/4, kemudian tutup bagian ini dan isi pasir, baru bengkokkan biar bengkokannya nggak terlalu jelek atau terlalu tipis. Jadi hasilnya seperti ini. Kemudian kita tempel di sini. Jadi posisinya seperti ini. Ini bagian lubangnya. Di sini saya juga menggunakan sebuah PVC dari pipa yang saya modif seperti ini, tujuannya untuk bisa ditempel jadi seperti ini. Kita pasang dulu yang ininya. Nah, seperti itu. Jadi saya bisa mudah atau lebih mudah untuk bongkar pasangnya. Atau misalkan kalau ini tidak digunakan, saya bisa dorong ke sini. Jadi mejanya rapi seperti itu. Selanjutnya kita pasang bagian pegangan atas untuk mata scroll saw-nya. Di sini saya menggunakan 2 buah pir yang bertolakan. Kamu bisa cari di toko spare part motor. Harga per bijinya 5.000. Saya gunakan 2. Nanti kamu sesuaikan saja. Tinggal masukkan seperti ini. Ini sudah dibor ya. Jadi seperti itu. Kemudian kita pasangkan gininya, matanya. Nah, seperti ini. Nanti jika kamu ingin lebih kuat atau keras lagi, tinggal tambahkan saja gini pirnya lagi 1. Tahap terakhir kita pasang bornya sebagai penggeraknya. Cara pasangnya sangat mudah sekali, tinggal kita pasangkan saja di adaptornya.
tinggal dikunci, sudah selesai. Jadi ini siku raknya akan menahan juga pergerakan dari bornya. Jadi ini tidak akan bergerak ke kanan kiri seperti ini. Aman dia. Jadi bornya atau mesinnya aman, tidak bergerak ke kanan kiri karena sudah ditahan oleh kedua sisi dari siku rak ini. Yang paling keren itu kita bisa mengatur speednya, karena kan di bor yang saya miliki ini ada pengaturan speednya untuk penggunaan. Saya di sini menggunakan speed rendah saja. Jadi seperti ini. Sekarang mari kita coba untuk tes performanya. Oke, itu dia bagaimana cara merakit dan performa dari adaptor reciprocating saw ini yang kita rubah menjadi sebuah mesin scroll saw. Menurut saya mesin seperti ini sudah sangat cukup untuk kamu miliki di rumah dalam skala hobi, karena ini sudah sangat membantu sekali. Selain itu juga dengan mesin rakitan seperti ini kita sudah bisa menghemat uang ratusan ribu rupiah dibandingkan kita harus membeli sebuah mesin scroll saw aslinya, namun kita hanya gunakan untuk skala hobi saja.
Kalau skala bisnis, mungkin dalam jangka panjang ini sangat membantu dan tidak terlalu ribet. Namun untuk skala hobi, seperti ini saja sudah sangat cukup. Semoga video ini bisa menginspirasi kamu sebelum membeli sebuah mesin scroll saw aslinya. Sampai jumpa di video selanjutnya.